Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhil lailah fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha, wa nas'aluka Allahumma khaira hadhil lailah wa khaira ma fiha wa khaira ma qablaha wa khaira ma ba'daha. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini, amin. Wa min tauqirihi tauqiru auladihi wa man yata'allaqu bihi. Wa kana ustadzuna Syekhul Islam Burhanuddin sahibul hidayah yahki anna wahidan min kubari a'immati Bukhara kana yajlisu majlisad darsi wa kana yaqumu fi khilalid darsi ahyanan wa sa'aluhu anhu wa yaqul inna ibna ustadzi yal'abu ma'as sibyan fi sukkah fa idza ra'aituhu aqumu lahu ta'ziman li ustadzi ila akhirir riwayah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, jamaah Masjid Al-Falah, rahimani wa rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita barataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita barataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wa min tauqirihi tauqiru auladihi wa man yata'allaqu bihi. Dan di antara cara kita menghormati guru kita adalah menghormati anak-anak guru kita. Jadi kalau kita handak termasuk daripada orang nang menghormati guru kita, maka anak zuriat sidin kita hormati jua. Biar anum, biar kakanak, tetap kita ta'zim, tetap kita hormat lawan anak sidin sebagai bentuk penghormatan kita kepada guru kita. Oke. Wa man yata'allaqu bihi, dan orang nang berhubungan, orang nang terhubung dengan sidin. Abah sidin ya jua sama, mama sidin ya jua kita hormati. Karena anak itu adalah satu juzuk daripada orang tua. Al-walad juz'un minal walid. Anak itu satu juzuk daripada kuitannya. Mun nang anak kita sakiti, nang abah umpat kada jua? Sangit. Ha? Nang anak kita baiki, nang abah umpat himung. Anak pian tuh misalnya, ada nang melempang di muka pian nah pulang. Apa habar? Bah, mun kada kawa melempang, meludahi, sangit jua kita satu juzu. Nah, kaitu jua kita lawan guru. Kita hormat, kita ta'zim lawan anak sidin, sama jua kita hormat dan ta'zim kepada guru. Bah, pian sepenyangitan kaya apa aja, mama kah, abah kah, mun nang anak dianu urang, umpat jua sangit. Nih emak-emak nih lah, ibu-ibu nih nang di rumah menggaduh anak, apa namanya, maklum kita, hari-hari sangit aja. Seharianan semalaman nih, aur sangit aja lawan anak. Ini menggaduh pang. Nang abah nih apa dah? Mun kada paham ya, nang menyalahakan lawan mama, lawan apa? Lawan bini tuh. Ini menyangit terus lawan anak, kada boleh. Jadi jar nang bini, cobakan pian gaduh, kada usah seharian semalaman, seharianan aja gaduh anak nah kaya apa? Kada usah seharianan semalaman, kada usah nang sampai sore, sampai siang pusing dah nang abah menggaduh mulai pagi. Heeh, penyangit. Wah, ngalih ai dah. Ngarannya anak tadi, ujar kita A, inya B, ujar kita B, inya A. Nang mama nih lah, penyangitan banar di rumah. Aur menyangit aja lawan anak. Pak di luar, nang anak tadi disangiti urang, kaya apa habar mama? Nang uma kaya apa habar? Sangit kada? Sangit. Padahal hari-hari menyangiti di rumah. Nah, al-walad juz'un minal walid. Anak itu satu juzu daripada kuitan. Oleh karena itu, mun kita nih handak mendapat ridha dari paguruan, maka kita hormati anak keturunan sidin. Apalagi anak keturunan atau zuriat Rasulullah, bah maginnya ai. Jangan diapa-apai ngini. Jangan dizalim, jangan disakiti hati buhan sidin itu. Mun menyakiti hati buhan sidin, sama menyakiti hati Rasulullah, naudzubillah min dzalik. Maka kita nang diharap kaina di akhirat adalah syafaat Rasulullah. Mun kita menyakiti zuriat sidin, naudzubillah min dzalik. Kaya apa kita? Supan kita bepadah, "Ya Rasulullah, minta syafaat pian." Dulu waktu di dunia menyakiti hati zuriat sidin. Kita tuh paling kada lah, mun kada kawa berbuat baik, paling kada jangan menyakiti hati sidin. Mudah-mudahan ai lah kita barataan nih dapat syafaatnya Rasulullah berkat baik lawan zuriat Rasulillah. Inggih. Itu Rasulullah itu alim kah, kada kah, anum kah, tuha kah? Nah, kah? Tetap kita hormati. Kenapa? Karena kita menghormati buhan sidin itu karena ada darah Rasulullah wadah sidin. Gih, terkenal kah sidin, kada kah, tetap kita hormati, jangan bapilih. Jangan bah nang terkenal hanyar dihormati, kada boleh itu. Tasalah, salah tindakan kita. Menghormati karena ketenaran, karena terkenal sidin, lalu nang kada terkenal lalu diabaiakan, bah ini salah tindakan. Mudahan jangan kaitu kita lah. Inggih, pokoknya bila ada Habib, nah, anum kah tuha kah, Alim kah kada kah, tetap kita hormati. Apa nang kita harapkan? Nang kita harapkan adalah mudahan kaina di akhirat mendapatkan syafaat kai sidin. Mudahan diijabah. Amin ya rabbal alamin. Wa kana ustadzuna Syaikhul Islam Burhanuddin Sahibul Hidayah yahki anna wahidan, Syekh Burhanuddin, sidin bakisah, ada seseorang, jar sidin, daripada ulama besar di Bukhari. Ulama besar. Kada nang tuan guru biasa ja, kada. Ni ulama besar. Kana yajlisu majlis darsi. Sidin waktu belajaran, waktu belajaran nang kaini misalnya, nah, belajaran. Lalu ada satu saat sidin badiri. Kan belajaran kaini nah baduduk lo. Kena ada wawayah sidin badiri. Wawayahan badiri, kena duduk pulang sidin. Wawayahan pulang, satu saat badiri pulang, imbah tu baduduk pulang. Tuntung majelis, ada nang batakun. Ini ada nang wani batakun nih lah. Guru, kanapa pian waktu balajaran tadi ada badiri pian? Imbah tu kada lawas duduk pian. Kanapa? Ada apa? Anu, singkal kah burit pian? Jadi badiri nih, anu, katur kah batis pian? Ujar sidin. Aku badiri itu karena, jar sidin, malihat anak guru aku di luar ada bemainan. Bemainan ni artinya kakanak kada? Kakanak kada? Kakanak. Berarti bila main, bemain-mainan tu kakanakan, ya kada? Ya lah. Berarti mun main lato-lato, Bang, lato-lato tu mainan lah. Bisa lah pian main lato-lato lah? Bisa lah. Ada di luar, di sini anak ustad aku bemainan di luar. Karena takzimku kepada guruku, maka aku takzim jua lawan anak sidin. Pas kelihatan di luar bemainan, aku badiri karena aku takzim kepada anak sidin sebagai bentuk takzim aku kepada guruku. Sampai nang kaini nah. Karena di dalam takzim seorang murid kepada gurunya, di situlah sumber berkah ilmu. Nah, ini telah mudahan kita kawa maamalakan lah. Intinya banyak kalau sudah semalam, kaya apa cara menghormati guru. Nah, di antaranya ya ini, anak guru kita hormati jua. Salusin anak sidin, salusinnya kita hormati. Ya kah? Nang kawa diambil bini. Oke. Maambil bini itu nang di, nah, di antaranya pulang nasab. Keturunan orang alim, wah, berarti ini bibit andal, ya kah? Untuk Pian pang Ustaz maamalakannya, bahwa ulun maamalakan, makanya ulun sambat anak paguruan nang diambil, ya kah? Mbah bibit harat ini, makanya cucu ja, anak, cucu sidin sebagai bentuk hormat kita kepada guru. Jadi mun ada anak guru, hormati. Ini kada anak guru diketek telinganya. Kaya apa kisahnya? Kada setuju, nakal banar ai. Justru itu, nya memang kaitu. Anak tuan guru tu dasar apa yo lah? Dasar gasing. Apa bahasanya? Bahasa kitanya. Nang beluluncat gagah tuh apa namanya? Lato-lato, inya lato-lato, lain lato-lato pang. Luncat-luncat tuh nah apa namanya? Latik-latik. Nah, nya bilanya lagi kakanakan tuh gagah, tuh tanda pintar tuh. Nggih. Lihatakan aja kakanakan tuh. Lihatakan aja inya. Asal jangan main lato-lato aja pas sembahyangan. Tagur ai ini kada pas wono khutbah main lato-lato inya. Ya Allah. Macam-macam. Nah, mudahan kita kawa maamalakan lah. Jadi bentuk penghormatan kita kepada guru kita, hormati jua anak sidin. Kalau di Kudus tuh, di Jawa itu istilahnya apa? Gus. Gus. Gus, bila Gus tuh berarti anak kiai itu berarti. Tahu am di Madura kaya apa, Ustaz? Di Madura Gus jua lah. Oh. Di Madura apa kiauannya? Anak kiai. Gus jua. Hah? Sama. Oh, Gus jua lah. Di Banjar aja lain. Di Banjar ini Gus berarti namanya nang Agus. Bila Agus berarti lahir Agustus tuh berarti. Nah, Agus. Gus. Jadi di Kudus tuh bilanya Gus, nah bilanya di luar di daerah Jawa tuh begelar Gus. Padahalnya lain anak kiai, berartinya umpat mendempleng nama aja berarti. Gus apa misalnya. Padahal lain anak kiai, nah itu kada boleh tuh. Gus itu gelar anak kiai di Jawa sana. Wah, pian di Jawa itu bilanya Gus dihormati banar. Anak kiai dihormati banar. Inggih. Mun main bola tuh, saking hormatnya, biar aja inya cetak nah. Yang diseledeng-ledeng, anak guru diseledeng lah. Nah, jadi jar apa tadi, Burhanuddin, Syekh Burhanuddin itu pas belajaran berdiri, sakalinya anak guru sidin di luar ada bermainan kelihatan, berdiri sidin ta'zim, ta'zim kepada anak sidin, bentuk penghormatan kepada guru sidin. Nggih. Terus lagi wal qadhi Imam Fakhruddin. Wa kana sultan yahtarimu ghayatal ihtiram. Al qadhi al Imam Fakhruddin, sidin ini dihormati banar oleh raja. Dihormati banar oleh raja, wa kana yaqul, dan sidin berkata, "Innama wajadtu fi hadzal mansab bi hurmatil ustadz, fa inni kuntu akhdamu ustadzi al-qadhi al-imam Aba Yazid ad-Dabusi, wa kuntu akhdimuhu wa atbakhu ta'amahu wa la akulu minhu." Ada seorang imam, seorang ulama, nama sidin Fakhruddin. Sidin ini dihormati banar di Yakabia tuh ini di pemerintahan. Dihormati banar. Lalu sidin berkata, "Aku," jar sidin, "dapat makam ini, aku dapat kehormatan ini berkat aku," jar sidin, "bakhadam lawan guruku." Nah, saapa kita bakhadam lawan guruku, saapa kita ni bakhadam lawan guru, saitu jua keberkahan yang kita dapat. Inggih. Jar sidin, aku bamasak, memasakakan guru nih. Memasakakan guru bentuk bakhadam lawan sidin, bentuk membantu lawan sidin. Apa nang didapat? Nang didapat adalah keberkahan. Orang hormat lawan sidin. Nah, itu. Terus lagi ada kisah. Di sini kisahnya Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid mengutus anak sidin kepada satu ulama untuk dilajari anak sidin tadi akan ilmu dan adab. Jadi mautus Harun Ar-Rasyid nih kepada satu ulama, jar sidin, lajariakan anak ulun ilmu, lajariakan anak ulun adab. Lalu fara'ahu, suatu ketika sidin melihat akan anak sidin berwudu dan membasuh batis paguruan. Dan anak Khalifah Harun Ar-Rasyid tadi, apa namanya, mangubui kah? Yasubbu, mangubui. Nang anak Harun Ar-Rasyid tadi mangubui batis paguruan. Mangubui batis paguruan, guru nang apa namanya, apa namanya nih? Melap jar. Apa? Ini banyu nih. Banyu batis dikubui lalu tangan kita nang kaini, nah, apa namanya? Memusut, ya, memusut. Nah, Harun Ar-Rasyid tadi melihat anak sidin mangubui, paguruan baudu nih. Paguruan baudu mulai muha, mulai tangan, imbah tu sebagian kepala, talinga, imbah tu pas batis, nang anak Harun Ar-Rasyid tadi mangubui kaitu aja, nang mamusut guru sidin jua. Lalu Khalifah Harun Ar-Rasyid tadi berkata kepada guru sidin, "Aku," jar sidin, "mautus anakku ni kepada engkau untuk melajari inya ilmu dan adab. Kanapa pian biarakan inya mangubui kada mamusut batis pian? Urang biar aja inya mangubui batis pian, inya nang mamusut batis pian." Oh, luar biasa lah tah. Dijulung lawan seorang guru anak nih, lajari anak ulun ilmu, lajari anak ulun adab. Pian apaikah anak ulun nih? Asalnya dapat ilmu, dapat adab. Lalu melihat sidin suatu ketika mungkin baelang atau apa, melihat anak sidin mangubui batis paguruan tadi, tapi kada mamusut. Nah, disangiti sidin. Kada pang disangiti, ditagur sidin. Kanapa, jar sidin, ulun menjulung ka wadah pian supaya ilmu dilajari, adab pun dilajari. Sampai seperti itu urang dahulu lah. Bah, mun wahini, ya Allah, kenapa anakku ikam suruh? Sambil menceleng ha pulang. Dilaporakan ha pulang ke polisi. Mau, ini nah, mun ada nih anak kita tasalah lah, misalnya sekolah di TK Al-Quran kah, di pesantren kah, ada tasalah anak, ada anak kita nih disangiti guru, disangsi oleh guru, jangan kita malawanakan anak. Jangan. Lajarinya. Mun kita sangiti gurunya, kanapa pian menyangsi anak ulun? Kanapa pian mahukum anak ulun? Maka dijamin anak pian kada dapat berkah ilmu. Kamana aja mengaji, mun kaitu bawaannya, da mau berkah anak. Da mau. Anak dijamur, biar aja. Mun gurunya nang menjamur, biar aja. Guru menyuruh push up, biar aja. Yang penting anak kita dapat berkah ilmu dari gurunya. Jangan sedikit-sedikit lawanakan, sedikit-sedikit laporakan, dah harapan berkah ilmunya. Ke lain pulang mengaji, ke lain pulang memondok, ke lain pulang sekolah, sama aja, tetap kada dapat berkah. Kenapa? Karena kita kada melajari anak kita adab kepada guru kita. Inggih. Ulun dulu di pondok di Al-Falah, dijamur Habib, dijamur guru, Kada papa ai abah ulun, kada papa ai mama ulun, malah himung lagi sidin. Dasar salah anakku jua jar sidin. Ulun banyak menamui nih, kuitan santri, kuitan anu di TK Al-Quran, anaknya disangiti, gurunya menyangiti, lalu malawanakan, lalu menyangiti gurunya, dah harapan berkah ilmu anak, dah harapan. Ada orang, inggih guru ai, sarah pian aja, yang penting anak ulun bisa mengaji. Inggih ustadz ai, inggih ustadzah ai, sarah pian ja, pian mamai kah, pian celengi kah, kada papa. Yang penting mudah-mudahan berkat pian malajari, anak ulun bisa baca Al-Quran. Mudahan kita faham lah. Inggih. Ini kenapa disambat gitu? Karena ulun banyak menemui dan banyak mendengar kisah. Karena mungkin beduit, karena merasa ada jasa membari guru, lalu sedikit kada pas lawan kahandak sorang, lalu menyangit, jangan. Biarakan aja guru inya nih, biarakan aja melajari inya kayapa kah caranya, kayapa kah caranya. Jangan sampai kita menyangiti guru anak kita itu tadi. Mun handak berkah ilmunya nitu. Inggih. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitab, fayanbaghi li talibil ilmi alla ya'khudhal kitaba illa bi taharatin. Dan setengah daripada menta'zimkannya kita akan ilmu, cara kita menta'zimkan ilmu inilah ta'zimul kitab, kita menghormati akan kitab nang di sana ada ilmu. Fayanbaghi li talibil ilmi alla ya'khudhal kitaba illa bi taharatin. Jadi kita maambil kitab, membawa kitab atau maambil kitab, jangan sampai kada baudu. Mun Al-Quran kan wajib kita baudu. Mun kitab tuh jangan sampai jangan baudu, ta'adduban, sebagai adab lawan ilmu. Nah, itu. Sama kita hadir di majelis ilmu. Mun kawa jangan sampai kita batal wudu kita. Handak tulak majelis, baudu dulu. Mun batal, baudu, ada aja pauduannya. Kenapa? Karena ilmu adalah nur, cahaya. Mun kita barasih, mun kita dalam keadaan taharah, mun kita dalam keadaan suci, maka ilmu itu tadi mudah masuk ke kita. Mudah kita memahamnya, mudah kita mudah-mudahan meamalakannya. Mungkin ada di antara kita nang mengeluh, kenapa jadi ngalih banar maamalakan ilmu nang sudah ada. Mungkin karena waktu menuntut tadi, waktu belajar tadi dalam keadaan tidak suci. Nah, jadi bentuk ta'zim kita kepada ilmu adalah kita maambil kitab jangan sampai dalam keadaan kada berwudu. Nah, itu. Wa hukiya ani Syekh Al-Imam Syamsil A'immah Al-Hilwani annahu qal, wallahu a'lam bissawab. Itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan ada barakahnya, mudah-mudahan apa yang dibaca pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala, berkat kita hadir pada ta'lim malam hari ini, mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kita, mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kedua orang tua kita, mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, taat kepada Rasulillah dalam keadaan sehat wal afiat.